song seng tabuk paisok paijak sini Maharaja Bibikram Airport norok saiman khana sini koroksa national thangai phainai boxing thangai phainai karan rupini botini haste o kepili tongo Delhi ni aboni bagai tini titi edisi hapangni bisingti khlaiei bono reception ni bagai seng airport paisok phailajak norok no seng dadak sidak phununai sini tiprasani bisingo koroksa boxing thangai kaplai ngai phainai karan rupini abo sini triprani aboni bisingo bo titi edisi bisingo tongnai koroksa tiprasa aboni bagai jeng belai khano bakhano khom khaima tongo tamni bagai khangkai obahai tiprasa koroksa boxer ngai bo phaimani bagai tai orobo paisok paijak titi edisi hapangni sports ni PO sini Amardeep sar bobo paisok paijak jeng tabuk bowai bo kisa kok sanani thangnai titi edisi hapangni bisingti khlaiei markhung rok ready khlai rejak norok oro nugui mankhana bono reception ni bagai dai jeng kok sana thangnai tabuk titi edisi ni sports ni sini PO principal officer bahai ke borok wansuk mung naharka tai boma haima tongkha tiprasa koroksa boxer bokroksa champion ngai phaimani abono tei sir tamo sanai tini koroksa tiprasa sini boxing o je kaplai ngai phaimani hambai abo tini belai tong makok sini oron rupini o ha kotor thangai boxing o bronze medal tubui phaika abon bara tongthok mani te kri seng tini bono pahom dodom khai sakba nekoljak jela porishad titi edi sinengei oro lam sokran bagai seng nasingjak o flight ti land khaima logino seng bono lam sokran bagai seng edi sini bakhak de o jaga seng sakang bariano khai nasingjak tabo abono naisingmani yagolo bono bo jaga talang lainani seng bono sini titi edi sini VIP car by khayei headquarter kumulongot langai seng sini a jaga chief executive officer ngate sini je EM present tongai CM tong borok no by malarinai ebong bini kokno saikna renai sagwe naikuljak jela porishad ni hangi kono lamsok jaknai hambai narok nugui mankhana obai khan tabuk titi edisi hapangni bisingte khlaiei reception khlaina phailaimani taisrap sani yagulono chini karan rupini bo phaiso painai naisinglajak seng tabuk hello hey ada hey tai kaisa jeng nugui mangkha yango tiprasa sengkrak bodol hanai ajak narok nugui mankhana orobo tiprasa sengkrak bodol borok bo sini takuk karan rupini no naisinglajak borok bo sabkok sanai koroksa sanai bahai matong koroksa tiprasa obahai ke boxing o kaplai ni phaimarok nawai norok ni bisingti bahai wansuk mung phaika sini tiprasa sengkrak bodol jeng khamani ne jeng tiprasa sugyarok no subalaini hwnani jeng tiprasa sengkrak bodol khamani ke bono subaya tongpro jeng has tiprasa sengkrak bodol na sini koren rupini no jeng suba khapuila ke bo afo subaya ko ake botabo jeng suba ma bisingti bo hajagai sini oro tabo sengkrak bodol bo hajak tabo hajar hingke tabo jeng kha saksano khomma tongo saksano jeng success jeng sengkrak bodol khamani success haima tongjagoi tumani hamale jeng haike khoroksa borokno jeng successful khairogoi rohmamani bagai jeng kisisa gobang sugyapon jeng kisisa subama bisingtoi jeng bono kusugo bini karoi mankha hani bagai jeng sengkrak bodol khamani je sini lux tongmani abo jeng pura angkha sengkrak bodol ini angkha
हाबा संग सासे हामबाय